Taonerani video umu ndi mmene anzathu achipembedzo cha Chisilamu amasambisira munthu kapena kuti amaperekera ulemu osiriza posambisa thupi la mzawo wa Chisilamu. Kutheka munalibe ganizo lina lililonse, ndiye ndikufuna inu ndi ine tionere video imeneyi. Koma chimene ndingapemphe ndi chinthu chakuti tiyeni tikhale limodzi, chifukwa chakuti videoyi ikhonza kukhala yofunikira kwambiri ku moyo wa wina wake, ikhonzanso kukhala yongotiphunzitsa kuti tidziwe kuti kodi zinthu zake zimakhala motani. Tiyeni tionere video imeneyi limodzi. Onetsani momwe tingamusambitsire Msilamu mzathu wachimuna amene wamwalira. Msilamu wina aliyense akamwalira amayenereka achitiridwe zinthu zokwanira zinayi: asambitsidwe, avekedwe sanda, komanso aswaliridwe ndi kukasiyidwa kumanda. Zimenezi azichite anthu omwe ali Asilamu. Ndeno zikapanda kuchitidwa zimenezi, ndiye kuti Asilamu onse a mderalo amalembedwa machimo. Ichi chimene mukuchiona apachi ndi chosambitsira maliro, ndipo pa chosambitsira maliropa pali zitsulo zimene zimathandiza kuti pa nthawi imene tikumusambitsa womwalirayo asagwere mkati. Komanso pa chosambitsira maliropa pali bowo limene limatulukira madzi kuti litsiro limene timasambitsira munthu apapa lizitulukira pamenepo. Tengani mkeka ndipo mubowole pakati kuti zoyipa zimene munthuyu amafuna achite, monga anali ndi chilakolako cha toilet, ndiye kuti zoyipa zimene zitulukira pamenepo. Tsiku ilo, tsiku la imfa ndi tsiku lovuta. Tsiku ilo, tsiku la imfa ndi tsiku lovuta. Ngati sunakonzekere. Mtengeni womwalirayo ndi kumuika pa chosambitsirapo. Valani maglovu, muvindikireni womwalirayo kuyambira pa mchombo pake mpaka na m'maondo. Mvuleni zovala zake zonse, koma musamuonere maliseche ake. M'bale wanga, ukamakhala uziziwa izi. Tsiku likubwera, abale ndi alongo. Thireni madzi pamimba pakepo ndi kumamusisita kuti mwina pomwalirapo anali ndi chilakolako cha toilet. Itakupeza pali kanyumba kochepa zedi kochedwa jeneza, kokomedwa ndithu ndi matabwa, kakudikira. Mupangitseni istinja kuyambira kutsogolo kwake mpaka na kumbuyo kwake, koma musamuonere. Tsiku ilo, tsiku la imfa ndi tsiku Mpangitseni udhu. Sunakonzekere iwe, ndi tsiku lovuta. Ngati supanga toba iwe, ndi tsiku loopsa. Wachita zambiri kuziko lapansi zomuyipira Allah. Milandu yambiri imakukomera chifukwa cha ndalama, koma tsiku ilo likakupeza palibe kuzemba. Ngelo wa imfa akakupeza palibe kutisha. Kaya ndi chuma, kuchuka, zonse zizathera pompo. Sipazapezeka wokuteteza pa imfa yako, sipazakhala wokuyankhira mafunso manda. Pabwalo la chiweruzo uzayima wekha. Tsiku la imfa, mama, mama. Tsiku ilo, tsiku la imfa ndi tsiku lovuta. Sambitseni gawo lake la kumutu mpaka na liyere. Ngati sunakonzekere iwe, ndi tsiku lovuta. Ngati supanga toba iwe, ndi tsiku loopsa. Muziganizira chilipo ndithu chinalembedwa. Cha moyo chilichonse chizalawa imfa before kiyama. M'bale wanga, ukamakhala uziziwa izi. Tsiku likubwera, abale ndi alongo azasonkhana. Ukakondera kwanu uli chigonere. Musambitseni gawo lake yakumanja mpaka yakumanzere mpaka liyereso. Kokomedwa ndithu ndi matabwa kakudikira iwe ndine katinyamule ulendo wa kumanda. Tsiku ilo, tsiku la imfa, ndi tsiku lovuta. Tsiku ilo, tsiku la imfa, ndi tsiku lopya. Ngati sunakonzekele iwe, ndi tsiku lovuta. Ngati supanga toba iwe, ndi tsiku lopya. Wachita zambiri kuziko la pansi zomuyipira Allah. Mupatsenso gogo wina. Imakukomera chifukwa cha ndalama, koma tsiku ilo likakupeza palibe kuzemba. Ngelo waifa akakupeza palibe kutisha. Kayandi chuma kuchuka zonse zizatera pompo. Sipazapezeka ukuteteza pa imfa yako. Sipazakhala ukuyankhira mafunso manda. Pabwalo la chiweruzo uzayima wekha. Tsiku ilo, tsiku la imfa, ndi tsiku lovuta. Tsiku ilo, tsiku la imfa, ndi tsiku lopya. Ngati sunakonzekele iwe, ndi tsiku lovuta. Ngati supanga toba iwe, ndi tsiku lopya. Tsiku ilo, tsiku la imfa, ndi tsiku lovuta. Muchotseni nsalu yonyowa ndipo mumuyike youma. Mosamala kuti Ngati asamuonere sunakonzekele iwe, ndi kuchotsa tsiku bwinobwino nsalu ija. lovuta. Tonse tikuona Ngati pamenepo supanga sadamuonere. toba iwe, ndi tsiku lopya. Mupuputeni thupi lonse. Kumupukuta madzi amene anatsalira pa thupi lake. Munthu amatha kupita kumanda thupi lake lisanayere. Musokeni mafuta kapenanso ngati pali zomununkhiritsa munthuyo mukhoza kumuthira. Mukamaliza kumusoka mafutako, muyikeni mthonje malo ena alionse amene angatuluke chinthu. Menemo ndi momwe timamusambitsira munthu pamene wamwalira. Apa tifuna tikuonetseni momwe tingamuvekere munthu wamamuna sanda. Choyamba, tengani choyala ndipo muyale pamene mufuna kuti mumuyike omwalirayo. Tengani kachingwe ndipo mumuyeze omwalirayo mulingo wake wakutalika kapena kufupika kwake. Yezani nsalu ya sandayo potengera mulingo umene munamuyeza omwalirayo, ndipo nsaluzo mudule magawo atatu, kumapeto muonjezereko pang'ono. Palika nyumba kochepa zedi kochedwa jeneza. Kokomedwa ndithu ndi matabwa kakudikira. Pamene mwayeza sandako, ndiye kuti mukuyenera mudule mtimakonamo. Zitengeni nsalu zitatu zonsezo ndipo muziyale pansi mosanjikiza, komano pansi pa nsalu zitatupo muyikepo tizingwe. Tizingwe timeneto toti akamukulunga munthuyo, toti amangirire isamasuke nsaluyo. Wachita zambiri kuziko la pansi zomuyipira Allah. Milandu yambiri imakukomera chifukwa cha ndalama, koma tsiku ilo likakupeza palibe kuzemba. Ngelo wa imfa akakupeza palibe kutisha. Munyamuleni omwalirayo ndi kumuyika pa nsalu zimene munasanjikiza zitatu zija. Sipazapezeka wokuteteza pa imfa yako, sipazakhala wokuyankhira mafunso manda. Pabwalo la chiweruzo uzayima wekha. Amuyika pamene ayala nsalu zitatu zija zang'ambidwa zija, amuyika pamenepo. Mukulungeni omwalirayo kuyambira mbali yake yakumanzere kuthera mbali yakumanja, komano mukulunge nsalu zonsezo zitatu. Ngati supanga toba iwe, ndi tsiku loopsa. Tsiku ilo, tsiku la imfa, ndi tsiku Tikuona kuti akumukulunga munthu womwalira uja. Tsiku ilo, tsiku la imfa, ndi tsiku loopsa. Ngati sunakonzekele iwe, ndi tsiku lovuta. Ngati supanga toba iwe, ndi tsiku Tikuona munthu uja amukulunga pamenepo. Tsiku la imfa ndi tsiku lovuta. Tsiku la imfa ndi tsiku lovuta. Umu ndi momwe timamuvekera munthu wachimuna sanda. Tsopano pa nthawi ino tifuna tikufotokozereni momwe tingamuvekere munthu wachikazi. Okay, so the video that I have inathera pamenepo, but ndipo ndingoyankhulapo chinthu chimodzi. Ukuku nditi mati kupita kumanda ndi ulemu wako onse okwanira, but nonse amene muli achisilamu amene mapanga mmagwira ntchito yotamandika ngati iyi, kupereka ulemu kwa munthu otsiriza, like kusambisa and those kind of stuff, guys, ineyo 100% sinimaganize kuti magwira ntchito yotamandika motere. So yeah, I think chilungamo chake, I'm a Christian and you just earn my respect, you just earn my respect kwambiri. So was oh, guys, you all like izizi ndi zapamwamba kwambiri, ndasirira. So kwa amenenso muli asilamu but maybe zinthu zanu simazipanga mwadongosolo ngati lili, but I don't think kuti alipo amene asilamu amene sangazatire ngati izizi. Komano mungodziwa, all in all, kuti I do respect you guys. Zikomo kwambiri. And kwa nonse amene mwakhala mukuonera video iyi, ngati mwayikonda, why not liking? Please like it, like the video. Until the next video I'm gonna do it, my name is Sam Mavita. Munali ndine Sam Mavita. Tionanenso mu video zakale. Ngati ufuna kuziwe, dziko lonse likudziwe, zisusu uzidziwe.